M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo mwa Ambuye pano patiyankhuleni Ambuye. Ndipo lero ndi lachisanu la Mulungu wachitatu pa chaka. Lero tikulemekeza Yohane Bosco wansembe woyera. Yohane Bosco adabadwira mu mzinda wina ku Italy mu chaka cha 1815. Iye ngakhale adachokera ku banja losapeza bwino, komabe adayesesa kuti aphunzire mpaka adakhala wansembe. Atakhala wansembe, Yohane Bosco woyera adayika mtima kuthandiza achinyamata kuti aphunzire, kuthandiza achinyamata ambiri kuti aphunzire. Mwina kwa ife lero tikuphunzira achinyamata tisabwerere mbuyo pa maphunziro athu. Mawu athu oyamba akuchokera mu kalata yolembera Aheberi mutu wa 10 kuyambira ndime ya 32 kulekeza 39. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Paul Harawa kuchokera ku St. Peter's Cathedral mu Diocese ya Mzuzu. Ndipo uthenga wabwino ndi monga momwe adalembera Mariko woyera mutu 4 kuyambira ndime ya 26 kulekeza 34. Amene akutiwerengera mawu a uthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Raymond Mwale, a Pastoral Director am Diocese ya Mzuzu. Mawu oyamba. Mawu a mkalata yolembera Aheberi. Abale, kumbukirani masiku akale aja mutangounikidwa chatsopano. Pa nthawi imeneyo mudapirira zowawa zambiri. Mwina adakunyozani ndi kuchitani chipongwe, anthu ali kuonerera. Mwinanso mudali kumva zowawa pamodzi ndi amene adali kusautsidwa motero. Munkasaukira limodzi ndi amene adaponyedwa mndende. Ndipo mudalola mokondwa kuti akalande chuma chanu, pakuti mudali kuziwa kuti muli nacho chuma choposa ndi chosatha. Tsono musataye kulimba mtima kwanu, pakuti kumapasa mphotho yayikulu. Pafunika kupirira kuti muchite zimene Mulungu afuna ndi kulandira zimene adalonjeza. Pakuti ndi monga Malembo anenera kuti, pangotsala kanthawi pang'ono chabe kuti Iye amene ali kudza afike, sachedwa ayi. Wondikhulupirira ndimamulungamitsa, ndipo adzakhala ndi moyo. Koma ngati wamantha abwerera mbuyo, ine sinkondwera naye. Anthu ena anabwerera mbuyo mwamantha ndi kutayika, koma ife sitili agulu limenelo. Ndife agulu lopulumuka chifukwa cha kukhulupirira. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a uthenga wabwino monga adalembera Mariko woyera. Ulemu kwa inu Ambuye.
Mariko mutu wa 4 kuyamba ndime ya 26 kulekeza 34. Yesu adauza anthu kuti ufumu wa Mulungu uli ngati munthu pamene afesa mbewu munda mwake. Munthuyo atha kumangogona usiku, mamawa nadzuka. Nthawi yonseyo mbewu adafesa zija zili kumera ndi kukula. Mwini wakeyo wosadziwa mmene zikuchitikira, chifukwa nthaka imabalisa mbewuzo yokhayokha. Umayamba ndi mmera, kenako ngala, pambuyo pake njere mungala muja. Zinthuzo zikacha, munthu uja amatenga mpeni wodula pakuti nyengo ya kholola yafika. Yesu adatinso, kodi ufumu wa Mulungu ndingawuyerekeze ndi chiyani? Kaya tingawufanizire ndi chani? Uli ngati njere ya mpiru pamene ayifesa munthaka. Ndi kanjere kakang'onong'ono kwambiri mukayerekeza ndi mbewu zina zapansi pano. Koma ukayifesa imamera ndi kukula kopambana zisamba zina zonse. Imachita nthambi zazikulu kotero kuti mbalame zimatha kuzakhala m'mthunzi mwake. Yesu ankaphunzitsa anthu ndi mafanizo ambiri onga amenewa, polinganiza ndi nzeru zawo. Sankawaphunzitsa popanda fanizo, koma akakhala payekha ndi ophunzira ake ankawatanthauzira zonse. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anga okondeka, lero tikuphunzira pamene tikuchita chaka cha Yohane Bosco Woyera, kuphunzira ndithu za misteri imene imachitika mu moyo wathu. Tamva bwino lomwe za mbewu kuti ikazalidwa munthaka, wodzalayo amapita kukagona, sadziwa konse mmene zimachitikira mpaka mbewu ija imamera ndi kubereka zipatso. Mtima wofuna ndithu kusamala kuti kodi mbewu imene ikuzalidwa mwa ife tikuyizala patipo. Mbewu ya mthenga wabwino yozalidwa mu dziko muno komanso mmitima yathu ibereke zipatso zabwino mukati mwathu. Iyenera kubereka mopanda phokoso. Tikalandira mthenga wabwino, tikaulalika mthenga wabwino, ubereke zipatso. Mthenga umenewu umene timaulandira ukufaniziridwa ndi mbewu zija, kuti usangopita chayi ayi, usangopita koma utithandize ndithu kukhala ndi zipatso mwa ife. Indedi zabwino zimene tichita ngakhale zili zochepa, zingachepe maka, mapeto ake amakhala aakulu. Zabwino zimene zioneka zachichepere tizisamalire, tisazinyoze. Yohane Bosco Woyera ndithu amene iyeyu anasamalira, anayesesa kuti achinyamata aphunzire kusamalira umoyo wa chinyamata, kuti zabwino zithe kuoneka mwa chinyamata. Amene akuoneka achichepere tiasamalire, tisangowanyoza, tisangowataya ayi. Mabanja achichepere tiathandize bwinobwino. Simatha kutheka nthawi zina kupeza kuti anzathu angokwatirana adalisa banja lawo bwinobwino, koma nthawi pang'ono chabe anthu aja mwina akupezeka kuti sangathe kukhala kumvesesana. Tiathandize abale athu achichepere, tiasimikizirise ndithu kuti umoyo umenewu umene amauyamba pa guwa la nsembe, umoyo wokhala pa banja,
ndi njira ya chikondi, ndi njira ya chipulumutso, moti Mulungu amakondwa ndithu amasangalala ndi kukondana kwa awiri amene akusiya abambo awo, makolo awo, amene akusiya amayi awo, makolo awo, nasanduka thupi limodzi. Chimakondwesa Mulungu. Sakramenti la ukwati, anyamata achichepere ndithu amene ali ku seminare, amene akuyika nthawi zawo mphamvu zawo kumvesa bwino lomwe, kuphunzira kusinkhasinkha za mawu a Mulungu, kuwamvesa mawu a Mulungu kuti kodi chipangano chakale chimene chidalembedwa mu Chihebere mawu oterewa ankatanthauza chani, chipangano chatsopano chimene chidalembedwa mu Chigiriki, anyamata ku seminari pophunzira Giriki amvese bwino, asangalale ndipo avomere kutumikira Ambuye. Zachichepere zochepa pamawa zimasanduka zazikulu. Ndi mbewu imene Mulungu amayika mwa ife tonse. Nthawi zina chifukwa choti ndife akulu timanyoza mabanja ang'ono, kuti mabanja ana, mabanja ndi akale osati alero. Ayi, mabanja amene akuoneka ovutikawa, mabanja amene akuoneka achicheperewa tiyathandize, tiyende nawo. Pamawa mamene wawa ndi amene azakhale mabanja odalirika, mabanja amene mpingo uzayime pa iwowa. Palibe banja limene linganene kuti layenda zonse zabwinobwino kuchokera pa tsiku loyamba mpaka pamene akukalamba. Ayi. There is no perfect family. We are all in search for the perfection. Kuti tikhale abwino, kuti tifikepo, tithandizane, tisakhale anthu onyozana. Achicheperewa amene tikuwaona, ana ang'ono, akhale ndithu umoyo wabwino, umoyo wofasa, kuona chikondi cha abambo pamene Mulungu akuonesa mphamvu zake zimene akupereka mwa iwo, zimene ife sitikuziona, zimene ife sitikuziziwa, koma tikungoona kuti ukulu wa Mulungu ukuoneka mwa mwana wanga, ukulu wa Mulungu ukuoneka mu banja langa, ukulu wa Mulungu ukuoneka mu utumiki wanga. Tikhale anthu othandizana, tikhale anthu opemphera, anthu othandizana kuti zaulere zimene Mulungu akuyika, mbewu zimene Mulungu akuyika zibale chipaso. Mu chaka chimenechi cha Jubili, apa ulendo achikhulupiriro, tikhale anthu achikhulupiriro cholimba, kuziwa kuti mbewu za Mulungu zikhala mwa ife nthawi zonse. Amen.